Тахана 31-чу декабрехь, 1994-чу шарахь хилла болчу тӀамах лаьцна ала лаьара, со цӀахь ца хиллехь, ша дерриге хилларг, даьлларг хаа а хууш, хьакхоьхьуьйтуш, информаци йолуш Ӏаш дара. ЧӀогӀа хаза хӀума дийцира цигара хьаваийтина, оцу видео йохуш хьаваийтина оцу цхьана накъосто. Оцу видео тӀехьаьжча гуш дара. Вокзалехь Майкопский дивизи йогӀу аьлла, танковый дивизи хьа а еана, еа кӀов квадрат хӀоттийна, уьш цига дӀахӀиттича. Ша йолу шайн экипажаш ара а яьхна, вайна дуьхьал топ кхуссуш стаг ма вац кхузахь аьлла, шайн экипажаш ара а яьхна, гӀазкхий дӀахӀиттича генерало: «Вот мы в центре Грозного. Чё-то не вижу я хвалёную дудаевскую армию, не вижу дудаевских хвалёных бойцов и гвардейцев», аьлча, гондахьа лаьтташ долу цӀенош кораш дӀа а делла, чуьра кӀентарш ара а хьаьвсина: «Генерал, не волнуйся, мы не ушли, мы здесь», аьлла, тӀетоха йолийна. Оцу Майкопский дивизех кхо стаг бен дийна ца вуьсуш, хӀаллакйина дӀаяхийтира. ТӀаккха оцу гӀалин юккъехула президентский дворецана тӀекхета гӀерташ, цара оцу чу мел хоьхкуш йолу танкаш, оцу вай кегийчу наха Ӏамо хан йолуш кхиъна а бацара и кӀентий, шайн цӀийца и тӀемал йоьлла болчу оцу нохчийн кӀентарша оцу исс этаж тӀера корашкахула ара гранатометаш етташ, оцу гӀазкхашка оьгӀуьйту маьхьарий вайна хезира. Ша операци мехала ю бохург дан а дац хӀора. Кхоккха пхи-пхи, итт-итт декъе бекъа а луш, нохчийн кӀентий группировкаш еш, буьйсанна а, дийнахь а садаӀа а ца буьтуш, оцу гӀазкхех ца етташ, и мел мехала дара, 26-чу сентябрехь, 2006-чу шарахь, 6-чу сентябрехь гайта а гайтира вайна. Цуьнан мехала хадочун кийрахь дог долуш волчу нохчичун мах хадо хӀума гайтира оцу кӀентарша. Дала сий дойла церан. Нохчаша лелийна я нохчаша лелийна хӀуманаш доццушехь тахана а Каширский, уьшший, вуьшший. Нохчаша 1775 гӀазкхий салтий, эпсарий нохчаша Хасавюрт дӀавуьгуш, Кизляре дӀавуьгуш, больше не приезжай, церан дега-нене телефон тухий, эцце дӀадуьйла олий, дӀа а балабой, дӀа а буьгуш, оцаьрга: «Больше не пускайте своих сыновей убивать нас сюда», бохуш, дӀабелира Жохар. Уьш дӀа а луш, оцу Жохара еш йолу и политический агӀо цо йолийча, гӀазкхаша бехк, гунахь доцуш, цхьа а тӀемаца воьзна а воцуш волу, новкъа дӀавоьдуш волу стаг хьа а лоьцуш, дӀа а буьгуш, юха нохчашка 5000 ло, 5000 долларов ло, 10 000 долларов ло, шу стаг хьалур ву олий, кхайкхий нах дӀа а буьгий, цаьргара ахча хьа а оьций, дӀа а дохьий, дакъа охьадуьллуш, дарбина нохчий цхьацца болу, гуттар а чӀогӀа дарбелла, оцу Жохара куьйга кӀелахь боцуш, оцу вукхунна юккъехь боцуш, ну, нохчий тӀемалоша тӀаккха леца болийра, и гӀазкхий леца а лоьцуш, бохко болийра, гӀазкхаша йолийна прецедент яра и, 31 декабря оцо елла толчок яра толам. Оцу 31 декабря хилла йолчу и Майкопский дивизи, вуьш йолу хӀуманаш охьатаӀийча, оцо делла бахьана дара, дог чӀагӀдира оцу тӀам беш болчу кӀентий, арахь долчу тхан дог чӀагӀдира, толам хир бу аьлла. Толам Дала бала а белира. оцу кӀентарш баккха а баьккхира. Дала гӀазот къобалдойла церан. Вайна тӀехь хаза нехан санна дечиг даьккхиний, 250 эзар адам хӀаллакдина вай. Царна юкъера 42 эзар бер. Иза дагардина ду аьлла долу 42 эзар ду. А гӀазкхаша тахана Украинехь кхечанхьа «Разве можно детей стрелять?» бохуш дуьйцуш долу гӀазкхаша передачанаш йира по центральному телевидению. Оцу, суна цӀе дага ца йогӀу, и прокурор, европейский прокурор, «Как можно детей убивать?» аьлча, «Надо убивать», бохура цхьана академико. «Надо убивать ихних детей, ибо они вырастут бандитами». Принцип и йолуш волу тахана чӀогӀа берех сагатдеш, украинский берех, сирийский берех сагатдеш болу, лай лаьттина волуш волу стаг цкъа а эла хир вац, гӀазкхех хилане хир вац. Шайн болуш болу элий, шайн болуш болу хьоладай цара 17-чу шарахь, 1917-чу шарахь хӀаллакбина дӀабаьхна. Со замминистр хиларга терра, тӀом болуш тӀема юккъехь, цу юккъехь хилла вацахь, арахь вара со. Цу хенахь дӀо Эмираташка вахийтина. Эмираташкахь оцу доккхачу, Абу-Дабехь доккхачу маьждиг чу дахана, оцу чохь, цу чуьра арадевлча, цхьа меттиг яра церан шайхаш гуллуш. Оцу чохь цара и диск хӀоттийна, тӀе бомбанаш етташ я, и хӀуманаш етташ я, оцу нохчийн бераш, оцу нохчийн кӀентарш, «Аллаху акбар» бохуш, мохь мосазза туьйхи, и Ӏарбой оццул йоккха йолу 2000 стаг чу воьдуш волчу оцу чохь «Аллаху» олий хьалаелхе, уьш чӀогӀа цецбуьйлура. Макка вахана волуш Маккахь нохчий вуй хаьа, тӀе куьг отта гӀерташ лелара. ТӀаккха кхечанхьа, Суданехь шу хьахийна ду, шу тоьлур долуш ду, аша дин меттахдоккхур ду аьлла ду бохуш, хӀуманаш дуьйцура оцу Ӏарбоша. ТӀаккха со воцург вахана волу Исламабаде ваханчунна цаьрга дийцинера. ТӀаккха дера дуьне цец ма даьккхинера. Ахьа ма бусулбанаш боху, Экихарт гуьржех вара хьуна. Суна цигахь вевзина ву и, 95-й годехь. Уьш мел чӀогӀа цецбевлла бара бохург дан а дацара. Вай, мел къам ду шу аьлча, миллион ца кхоччуш ду аьлча, бакъ хир дац и олу. Цецбовлар керстанаш, бусулбанаш. Бакъ долуш, дан а долуш. Дала вайна вешан сий, яхь ларъян Дала ницкъ лойла вайна. Вай маршонна тӀехь дӀа мел кхелхина волчу кӀентаршна Дала гӀазот къобалдойла, Дала гечдойла. Дала сий дойла уьш кхиийчу дай-наной, Дала сий дойла вай нохчийн махка, вай нохчийн къома, хӀунда аьлча оцу къомах хьабевлла бу и кӀентий. Дала мукъалахь диканиг хир ду вайн, диканиг. Нохчашна юккъехь барт хилла, нохчий цхьа къам хилла дӀа а хӀуттур ду Дала мукъалахь. Дала сий дойла вай.